Tere! Aeg taas nii kaugel, et Reaali TV võtab kokku kahe nädala jooksul silma jäänud sündmused. Tänase saate teemad. Meie oma rallimees Roland Poom. Robotiring alustab tegevust. Kui miski jõuab silmadele lähemale kui 20 cm oli vist palju. Rajaleidja käis teed näitamas. Pürgi tippu, siis täna enam see ei ole nii oluline. Oluline on just see teekond, mida sa läbid, millega sa õpid. Mardid külastasid altklasse. Mina olen Joosep Tammiksaar ja mina võin teid omadega rappa. Katrin ja Andres Maimiku uus film. Meie koolis õpib peaaegu 900 õpilast. Paljud neist tegelevad põnevate harrastustega, millest meil aimugi pole. Järgnevas intervjuus saame teada, millega tegeleb 12. M-klassi õpilane Roland Poom. Räägi, millega sa täpsemalt tegeled ja kuidas sul läinud on? Tere, ma tegelen autoralliga. Autoralli on siis selline ala, kus sõidetakse Eestis keskmiselt 10 katset ralli peale. Nende iga katse aega siis mõõdetakse iga meeskonna oma. Ja siis need 10 katse ajad summeeritakse ja saadakse kõige kiirem meeskond, leitakse niimoodi. Sa oled sellega tegelenud ja kui noorelt alustasid? Sportralliga ma olen tegelenud sellises vähe nagu kõrgemas klassis 2 hooaega nüüd. Aga enne seda jäärada, siis see asja sai natuke seda küll, aga 2012 oli esimene selline hooaeg, kus ma sõitsin siis rallisprindi hooa ja rallisprint on siis selline autospordiala, et kus on üks kindel katse, mida läbitakse 3 korda ja nendest 3 siis 2 läbimise paremad ajad liidetakse kokku, saadakse kiirem. Et sellega ma alustasin 2012 aastal, seal ma võitsin meistritiitli ja siis sõitsin veel Viru ralli siin Rakveres. Ja see oli see esimene nii-öelda suur ralli siis mul ja see oli meie oma klassi teise koha saime. Kuidas hooaeg möödus? See hooaeg ei möödunud tegelikult nii nagu me plaanisime, et hooaja algusest tuli väga palju katkestamisi, et autotehnika võidas kohe kalt. Hooaja keskel me vahetasime oma auto ära, vähe töökindlam auto vastu, millega sõidetakse ka MM-il seda juunioride sarja, et see auto on Ford Fiesta. Et sellega me hakkasime sõitma nüüd pool hooaja pealt ja see auto kestab kõvasti paremini, et sellise tehnilise probleeme enam ei tulnud. Aga nüüd siis viimane ralli, mis Saaremaal oli, et seal tegime selle oma esimese enda vea, et seal katkestasime välja seda tõttu, et ei läinud nii nagu plaanisin, aga järgmiseks ehk järgmine hooaeg paremini. Ja kui suur tiim sinu jaoks töötab? Tiimist sõidab 3 meeskonda, 3 autot siis. Mina ja üks meeskond on veel samasuguse autoga nagu mul ja üks on siis Mitsubishi Lancer Evo 9, aga mehaanikuid on iga auto peale 3 tükki minu teada. Plus siis tiimi pealik, ehk ma arvan kokku on kuskil selline 20 inimest, kes tegeleb selle tiimiga. Kas su hobiga kaasneb ka ohtlikum pool? Jaa, päris ei saa öelda, et see nagu siin ohutu värk on, et kindlasti on seal ka siit ohtlikumad pooled. Aga ma ei ütleks, et see selline, et sellemast iga spordialaga juhtub ja jalgpallis võib samamoodi surma saada nagu autorallis, aga üldiselt autoralli sellised vigased, mis võivad tekida, seal on sellised mitte sellised, mis võivad surma nagu surmaga lõppeda, et enamasti on sellised kerged põrutused, sest turvavarust on seal nagu ülikõva, et seal on autos umbes
100 kilo torusid sees turvapuuri näol, pluss korviiste, kus sa oled ja kuue punkti traksid on sul ümber, et sa oled seal autos nagu väga turvaliselt kinni, pluss kiiver ja kaalakaitse, et sa oled seal turvaliselt kinni ja enamasti nagu selliseid traumasid ei juhtu välja sõitude tagajärjel. Ja kui kallis su hobi on, et kas igaüks võiks sellega tegeleda ja milliseid eeldusi see nõuaks? Hea küsimus. Ma tahaks, et see oleks nii, et sellega saaks igaüks tegeleda, aga see on tõsiselt kallis spordiala, et sellega tegelema hakata, seal ikkagi mingid finantsvahendid peavad olema. Et siis algus kas ei hakata rahvaspordi poole pealt, peal ikkagi on vaja auto osta, seda teha selliseks konkurentsivõimeliseks, et sellega saaks võistada. Ja praegult ma isegi, et järgmine aasta sõita nii nagu ma tahan, et selleks ma arutan rohkem tööd selleks kõvasti, kui ma pingutan koolis, et see võtab tõsiselt palju aega, et see raha leida ja et saada sõita. Ja mis on sinu tuleviku plaanid? Alle Euroopa meistri ja maailma meistri tiitli ma ei mõtle, aga niimoodi lähitulevikus järgmine aasta tahaks sõita Euroopa meistri viised kaasa 5 tükki, plus siis Eestikad, et see on nagu selline lähituleviku eesmärk, et Euroopa juuniori sari kaasa sõita, mille auhind on päris suur, et saab siis järgmise hooaja R5 autoga sõita, mis on 4 vedune juba ja maailma tiptaseme auto. Aitäh ja edu sulle! Eile tutvustati meie koolis uut tehnikaringi. Väga populaarne robootika on jõudnud ka meie kooli. Kuidas ja kes seda ringi meil läbi viima hakkab, kuulete ja näete järgmises loos. Kõik siia laudade ümber niimoodi, et kõik... Nii, et robot kuskilt laua pealt maha ei saa kukkuda. Ei mahu, jah? Kõigepealt ma panengi selle programmi, kus ta kasutab silmi. Ehk siis... Programm on tehtud nii, kui miski jõuab silmadele lähemale kui 20 cm oli, mis palju on 20 cm, umbes nii palju. Kui ta miski... nii umbes, jah. Kui miski näeb, kui ta näeb midagi takistust ees, siis ta hakkab täiesti suvaliselt keerama, pöörama, sõitma. Ja ta kordab seda programmi pidevalt. Nii. Mida on meil tegi? Ei, nii. Nii, sõidab otse, kuni näeb midagi. No, nüüd ta ei näe, liigutage enda käest. Nii, nüüd ta jälle näegi, nüüd ta keerab kuskile. No, tundub, et praegu robotile meeldib sinna poole minna. Nii, nüüd valis kellegi teise. Praegu teeme sissejuhatust robootika koolituseks ja ringitööks. Et oleme natukene võibolla ajas maha jäänud, sest juba 4 aastat tagasi Tiigrihüppe sihtasutus käivitas robootika ringid ja robootikalase tegevuse Eestis ja nüüd oleme jõudnud ka siia siis reaalgümnaasiumisse. Et olen olnud nagu vahendaja selles osas ja läbirääkimisi pidanud kooli juhtkonnaga ja tahame siis järgmisest poole aastast alustada ja siis juba tõsisema robootikalase nii-öelda õppega ja ka võib-olla ja ringitööga. Kellele see õppe mõeldud on? Praegu on see õppe mõeldud 4. ja 5. klasside õpilastele, sest seal peab olema õpilastel veidikene ka matemaatikalaseid teadmisi, et robotile nii-öelda programme nii-öelda valmistada või programmeerimisega üldse tegeleda. Kes selle programmi eestvedajaks hakkab, kes on õpetaja? Praegu oleme saanud kokkuleppe õpetajaks Mai Pitsneriga, kellel on siis vastav koolitus läbitud Tiigrihüppe sihtasutuse kaudu ja ta on eelnevalt praktiseerinud siis Vinni koolis ja ka Rakvere põhikoolis. Kas õpilasele ka midagi maksma hakkab? Praegu see kooli juures toimiv ring ei hakka õpilasele midagi maksma, aga me tahame ülelinnalise ringi ka käivitada, kus siis väikese tasu eest saame täiendavalt juurde pakkuda õpet veel. Praegu tal seda oskust ei ole, et kui ta peaks Laura maha kukkuma, siis ta ise kaitseb ennast. Mõtegi oha kruupi. Kas selline mõte tuli sul, et hakkate just sellist ringi läbi viima? Tegelikult sai mõte alguse Vinni koolist, kus mulle pakuti, et
mine kursustele, õpi ära, saad õpilased, saad robotit. Ja niimoodi see on levinud, siis tuli Rakvere põhikool ja nüüd kuidagi siia välja jõudnud. Kuidas õpilased meelestatud on üleüldse sellise robootikaga tegelemisel? Positiivselt, positiivselt. Tehnika, arvutid, robotid, mis sõidavad ringi, eriti kui need saab veel nutitelefoniga ühendada, siis on lõbu on laialt. Mille Rakvere algunaasiumis see ring pihta hakkab? Ma nüüd täpselt ei oska öelda. Ma olen jätnud sellise otsustamise ametlikud asjad teiste ajada. Et mina olen lihtsalt, kui öeldakse, et nii, nüüd on robotid olemas, nüüd on lapsed olemas, siis ma tulen kohal, aga võimalikult ruttu ma loodan. Kui sageli see ring toimima hakkab? Kord nädalas ja korraga on siis kas üks või kaks tundi. Ma täpselt jällegi ei oska öelda, kuidas siin täpselt olema hakkab. Igas koolis natuke eridem. Kas seda ohtu ei ole, et varsti kogu meie elu on robotite poolt juhitav? Ei, ma arvan, et inimesed on piisavalt targad, et nad liiga tarku roboteid ei ehita, kes me elu üle võtaks. Rajaleidja keskuse töötajad tutvustasid uut Rakvere keskust. Keskuses pakutavaid karjääriteenuseid ja jagasid karjääriinfot. Ja meie siis olemegi Lääne-Virumaa Rajaleidja keskusest. Mina olen Tiiu Säbel, karjäärinõustaja ja olen siin teie koolis päris mitmeid aastaid juba käinud. Kuid täna ma ei ole siin üksinda ja kaasas on mul täna karjääriinfospetsialist Kerli Känksepp ja on meil ka täna praktikant, kes väisab siis meie Rajaleidja keskust, vaatab, kuidas me tegutseme ja toimetame. Ja me asume sellises kohas nagu Tallinna täna 21 Rakveres ja võtame vastu seal noori karjäärikeskuses, aga samas käime ka koolides, räägime karjääriteemadel ja teeme siis erinevaid karjääriteste, kutseteste, nii nagu see klass või kool ise soovib. Ja mis see karjäärinõustamine siis on? Et karjäärinõustamine on see, et kui õpilane tunneb, et ma tahaks natukene põhjalikumalt oma siis karjääri planeerida, siis karjäärinõustaja on see, kes siis vestleb selle noore inimesega ja vaatame, mis on siis tema mõtted, mis on tema eesmärgid ja püüame siis leida selle ühise kooskõla, et see noor inimene tunneks ennast kindlalt, et ta julgeks astuda neid esimese samme ja teha neid valikud. Haridus, tööturg, elukutsed, nende seosed, hobid, kõik see, mis sa teed, on tegelikult karjäär. Et loomulikult on karjäär ka see, kus kaevandatakse ja mis iganes. Ja kui mingi hetk oli see karjääri redel väga oluline, et sa ikkagi pürgid tippu, siis täna enam see ei ole nii oluline. Oluline on just see teekond, mida sa läbid, millega sa õpid. Öeldakse, kellel pole traditsioone, sellel pole kultuuri. Õnneks on meie riigis sellega veel kõik hästi. Marti jooksmist pole nutividinate ajastu välja suretanud. Õpilasesinduse Mardid külastasid atlasside tunde. Tere, kena pere rahvas! Tere, Marti sätid! Kas te teate, kes meie oleme? Jaa! Ja kust me tuleme? Te olete vist väga targad. Nii et me ka toimime, kui targad te olete. Mõista, mis see on. 1000 toomelehte ja 100 saarelehte ning 2 kaanelehte. Raavad. Väga tubli. Ilma tiibadeta lendab ja ilma jaluta jookseb. Kell. Ei ole päris kell. Ta otseselt lendab. Pilv. Väga tubli. Pilv on see, mis lendab ilma tiibadeta ja jookseb ilma jalgadeta.
aga mõista, mis see on. Hommikul on ta 4 jalaga ja päeval 2 jalaga ning õhtul on tal 3 jalga. Kes kõnnib niimoodi hommikuti? Kes on niimoodi päeval ja õhtul 3 jalaga? Noh, inimene. Väga tubli. Üks vanasõna ütleb niimoodi, et kui mardipäeval on udu, siis on juurdaeg hanged. Kas täna on juurdaeg, kas on juurdaeg hanged? Ei ole. Ei ole, selle vanasõna järgi ei ole. Aga on üks palju lähedam vanasõna, mis ütleb niimoodi, et kui mardid on mustad, ehk siis välja saab porine, siis on jõulud ja talv lumised. Aga kui mardid on valged, siis jõuludeks kaob lumi ära. Me laulame teile veel kaht õnne. Pere itsaidekene, pere itsaidekene, pere tatsadadikene, pere tatsadadikene, pere tüttar kullakinga, pere tüttar kullakinga, pere poega pauna püksi, pere poega pauna püksi, õnne toome teil tubaje, õnne toome teil tubaje, ahju ette ei tee õnne, ahju ette ei tee õnne, ahju taha tadi õnne, ahju taha tadi õnne, nelja nukka neiu õnne, nelja nukka neiu õnne, õue peale hooste õnne, õue peale hooste õnne, katuks selle kana õnne, katuks selle kana õnne, väravasse värsi õnne, väravasse värsi õnne. Ja meie soovime teile ka omalt poolt ikka, et need jalad oleksid tugevad ja pead selged. Siia võib tunnista selle. Aitäh! Suure aitäh teile! Aitäh, rohke pere rahvas! Aga nüüd me lähme edasi. Head aega ja aitäh teile! Head aega ja õnne teile! Järgmise nädala kolmapäeval 19. novembril kell 18.00 linastub meie kooli põrandaaluses kinos uus eestimaine mängufilm Kirsi tubakas. Katrin ja Andres Maimiku film on nooruslik suhtedraama esimesest armumisest. Meil on praegu hea võimalus esitada mõned küsimused filmi ühele autorile Andres Maimikule. Tere, Andres Maimik! Film on linastunud Eesti kinades alates 17. oktoobrist ning seda vaatamas käinud üle 18 000 inimese. Mis on teie arvates selle filmi populaarsuse fenomen? No, raske öelda kõikide kinoliste nimel, ma ei oska nagu rääkida, aga ma arvan, et ta on ikkagi piisavalt lihtne vaadata. Seal on kindlasti sellised momente, mida inimesed tunnevad ära. Vanemad daamid leiavad võib-olla noorpõlvest väiksid seikasid. Ja keskealised, miks mitte. Seal on kaks suhteliselt inimnäolist tegelast, kellel ei ole mingisuguseid väga keerulisi paineid või perversioone, kellega on nagu ka lihtne samastada või kaasa minna. Seal on Eestima ilu. Seal on selliseid sageli elus juhtuvaid episoode või momente, mida võib-olla tunneb ära. Seal on selliseid nagu ütleme, välja räägitamatuid tundeid, välja öeldamatud sõnu. Ma arvan, et seal on igast asja, millega võiks nagu tavaline kinoinimene, kes ei ole nagu spetsiaalselt nagu Eesti filmi fänn, et ka tavaline kinohuviline nagu kergelt kaasa minna. Ütleme nii, et film on piisavalt sõike easy listening. Aga rääkige sellest näitlejate valikust, millest te lähtusite? Peaosalise valikul me lähtusime sellest, et ta oleks veel piisavalt noor ja näeks välja veel selline, et pisut lapsuht, et tema välimuses peegelduks ka sellist, nagu, et ta on äsja veel laps olnud. Aga samas ka piisavalt küpset olla juba naine, tunda naise moodi ja näha maailma naise moodi ja käituda naise moodi.
peale selle peaosaline Maris Nõlvak, ta on väga naturaalne talent, et me teda olime juba eelnevalt filminud oma telesarja Hakka peale pihta jaoks ja seal ta nagu tabas lennult kõiki neid, kõike seda, mida me tealt ootasime. Ja nagu ka, ütleme ka ekraani selline, ekraani karisma või selline füüsiline välimus või noh, ütleme otsa välja, ilu ei olnud ka viimane faktor, mille järgi sai otsus langetatud. Ja teise peaosalise Kert Raudsepa me leidsime pärast mõningaid proovfilmimisi. Tema ekraani keemia töötas väga hästi Marisega koos ja kui me küsisime Mariselt, et keda ta näeks end kõige parema meelega endal partneriks, siis ta mainis just Kerti. Milline on selle filmi lähitulevik väljaspool Eestit? Ma ei ole selles suhtes mingi hiromant või ennustaja, et ma oskaks nagu et kui kaugele ja kõrgele ja millistesse astronoomilistesse kõrgustesse ja kaugustesse seda välja jõuab lõpuks. Võibolla kui me laseme, ta paneme plaadi peale, laseme selle Eesti selle oma satelliidiga kuskile orbiidile ja kui tuleb maaväline tsivilisatsioon ja korjata üles ja langetab otsused, kas hävitada maakera või jätta alles selle pikku või ehk siis jätta alles. Aga ma arvan, et siin no, et ta ringleb filmifestivalidel ja kogub seal feimi. Võibolla võidab mõne auhinna, jah, saab näha. Aga aitäh ning edu te edaspidistes tegemistes. Olge ise ka lennukad. Egert, arenda vestlust. Küsi tütarlapse käest midagi. Kuidas sul läheb? Hästi. Küsi, millega ta tegeleb? Milleks sa vabal ajal tegeled? Tantsin ja. Tantsid? Balletti? Ei. Palun ära, pane seda mulle päeva. Aga miks sa vaidled? Miks sa minuga kogu aeg vaidled? Hea küll, nägele. No. Mina olen Joosep Tammiksaar ja mina võin teid omadega rappa. Mingi loilakas nipernaadi. Nii siis, kes vähemalt 12 aastat vana ja film veel nägemata või soovib seda uuesti vaadata, siis seal sammud tuleval kolmapäeval meie põrandaalusesse kinno. Pilet 2 €. Selleks korraks kõik. Kohtume taas 2 nädala pärast. Aitäh vaatamast!